Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i s d-nuɣal ass-akini, akka tettwalim, wass n 19 décembre 2021, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken nulef ad wen-id-awiɣ kra isallen i d-ḥawceɣ sya u sya. Ad d-nawi ɣef aṭas n temsal, ad d-nawi ɣef temsalt n Karim Ziani, ad yili imahat ad iruḥ di la JSK, ma ur iruḥ ara déjà, mazal ur d-iban ara s wudem unṣib. Ad d-nawi ɣef temsalt i tikkelt nniḍen i d-yettuɣalen di la JSK, d ccehriyat n les joueurs, neɣ n yimyuraren, les salaires. Ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun ass n lǧemɛa-yakini, gar la JSK akked Rapide Relizane. Neḍmeɛ, bien sûr, ad tt-terbeḥ terbaɛt n la JSK. Ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt. Tura akka di teswiɛt-akini i d-tewweḍ ɣer l'aéroport, tura tteddun ad ficṭin yimyuraren akked wid ten-iḥemmlen, akked Izzayriyen i d-innejmaɛen deg iberdan di Lezzayer Tamaneɣt, truḥ akkenni arma d la Grande Poste. Ad d-nawi ɣef kra isallen sya u sya, ma tebɣam ad ten-id-teslem, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Akka, di lweqt akini beddat, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i d-yewwin taqbuct n Waɛraben FIFA, neɣ la Coupe Arabe FIFA, tuɣal-d ɣer tmurt n Lezzayer, tewweḍ-d tura, akka i d-tewweḍ, ffɣent-d kra n ttṣawer n balak ad tent-id-nesɛeddi akka, imi d-wwḍen ɣer l'aéroport, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi ad d-ssaliɣ tteswira-yakini. Tura i d-wwḍen ɣer l'aéroport, rzan-d, aṭas i ten-yettrajun di Lezzayer Tamaneɣt, bien sûr, voilà, d tagi tteswira n l'arrivée, bien sûr, di la Grande Poste, atan qwan aṭas n wid i yettrajun dinna. Ẓer anda i teqqel yiwet n tteswira n la Grande Poste, anda aṭas n wid i yettrajun dinna. Eh ben, mačči d tinna i d-sélectionniɣ, i d-icebba Rebbi. Aywa, ɣelṭen i ɣelṭeɣ. Surfet-iyi, ad nwalit amek lɣaci yennejmaɛ-d s waṭas di la Grande Poste. Akka tettwalim dakini, di tteswira-yakini i d-yeffɣen di internet, di la Grande Poste, aṭas i yettrajun lɣaci bac ad walin les champions, u diɣen ad ferḥen yid-sen. Akka ihi, tteswira imi d-wwḍen ɣer l'aéroport, tapis rouge, sin ɣer-s, bien sûr, ttrajun-ten deg ubrid diɣenni, ami tessaweḍ, bien sûr, uya d timsulta texdem ttawil bac akkenni ur d-yettili ara umdeggal, ur d-ttilin ara iɣeblan deg ubrid, la route moutonnière, ruḥ akkenni arma d la Grande Poste. Aṭas n lɣaci i yettrajun, nwala diɣen kra n ttṣawer di tilizriwin. Voilà, c'est la fête, terbeḥ la coupe. Deffir la coupe akkenni llan 4, 5 imelyan n dollars i d-terbeḥ terbaɛt taɣelnawt, 5 imelyan n dollars. Qqaren waqila ma ma ḥesben-ten leḥsab iṣeḥḥan, azal n 90 melyar ara d-ikecmen ɣer la caisse la FAF. U 90 melyar akini ilaq normalement ad ḍemɛent ula d tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer bac ad développint, bac ad aẓent ar zdat, ad ḍemɛent ad awint ciṭuḥ, imyuraren bien sûr ad awin lḥeqq-nsen, imḍebbren bla ccek, u diɣenni ad awint ncallah trebbuyaɛ, akka am terbaɛt akka la JSK, akk tiyaḍ nniḍen, ma tent-id-iṣiḥ kra neɣ xaṭi. Voilà d acu i nebɣa ad d-nawi, imi d-nebda akkagi, bac ad nefru temsalt akini. Donc ad d-nini kan, di la coupe akini, ayen d-yerran lwelha d le geste-nni i yexdem Belaïli, yexdem Belaïli, yesmekta-d yiwen, un comédien umi qqaren Ǧeddid Muḥemmed, umi qqaren Wari Boldon, i d-tettwalim akka ɣer tama-yakini, voilà, akka, ẓriɣ amek, akka, voilà. Boldon, c'est un très bon comédien, di Wehran i yettili, ixeddem des films comiques, akkagi, d yiwet terbaɛt akkenni mechurit, ɛla kulli ḥal, di tmurt n Lezzayer, ladɣa di tama-yakini n l'ouest du pays. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi ɣef yisallen nniḍen, ladɣa ayen yeɛnan la JSK. Akka, ad d-nawi sin iɣeblan ass-akini, balak i ɣur yettezzin ɣef uqerruy n la JSK, tamezwarut, lexbar-agi i d-yeffɣen, mačči s wudem unṣib, meɛna imi ara t-nwali, yewwi-t-id uɣmis Compétition, Compétition iqerreb mliḥ ɣer la direction actuelle n la JSK, ad yili iṣeḥḥa wakini, d asali-akini, yewwi-d ɣef Karim Ziani, le directeur sportif n la JSK, i d-yewwi Yazid Yarican, ad yili yefsex leɛqed-is akked la JSK, neɣ imfaraq, axaṭer ar tura ur d-iban ara ma yestenya neɣ ur yestenya ara. Ad yili ur s-yeɛǧib ara lḥal, lḥala i d-yufa. Ad d-nini kan nekkni, nekkini personnellement amek i ttwaliɣ, kul yiwen amek i yettwali tilufa. Nekkini ttwaliɣ di Karim Ziani, c'est une image de marque i d-yerzan ɣer la JSK, akka am les champions-akini, Majid Bouguerra, akka am Belmadi, c'est des champions iɛeddan di tmurt n Lezzayer, d udmawen lɛali i ḥemmlen yimdanen. Netta, Karim Ziani, ad yili yerza-d bac ad yexdem, ad yefk une image de marque i la JSK. Malheureusement, qwan wid yesseɛwajen, ma ur umineɣ ara nekkini d lxilaf ara yesɛu d la direction, ur umineɣ ara d ayakini, c'est le climat n kra n trebbuyaɛ akkenni yesɛan yir awal, les critiques ɣef les salaires, ɣef waya, ɣef waya, armi ssawḍen skerhen-as akkit, yenwa imahat netta iruḥ-d ad yaf la JSK, c'est un grand club, il va le servir, il va donner plus i la JSK bac ad tali encore ar zdat. Wiyiḍ sdécouragin-t, kra n les pages di Facebook, kra n wid i d-yettawin akka ɣef la JSK, skerhen-as, voilà, sdécouragin-t, imi ara iwali le climat am winna n widak-nni, netta il est populaire, ḥemmlen-t yimdanen, ad d-ikcem akka deg winnat akini, le marécage akini, les pages Facebook, anda ala yir awal, ala yir lhedra, ala les fausses informations. Ur ẓriɣ ara wi izemren, un grand champion i ur yezmer ara ad yeṣber i leḥwayeǧ akini. Ur umineɣ ara d lxilaf ara yesɛu d la direction n Yazid Yarican i t-id-yewwin, yili bɣan ad ssalin une grande équipe, meɛna imi iwala amek i bḍan les supporters diɣenni, bḍan-ten wid ten-yebḍan, teẓram anwi yebḍan les supporters, c'est pas la peine ad d-tinim dihin da, wid yebḍan les supporters banen, ttwassnen, wa ad kecmen deg umezruy n la JSK. Donc, voilà, icebba-yi-d Rebbi ɣef wayef ara iruḥ, nekkini ad d-iniɣ, c'est une grande occasion ratée pour la JSK. Netta ad yaf abrid-is, c'est un champion, iɛac, ad iruḥ, lqedder-is ad yeqqim anda yebɣu, yerra, même di la JSK, imi yesya ad yexdem, meɛna ad yili sfeclen-t. Mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib wawal akka sɣur la JSK belli ad iruḥ. Ma yella iruḥ sfeclen-t dɣa, c'est, yeɛni, c'est une grande occasion ratée pour la JSK, pour ne pas dire une grande perte pour la JSK, une personnalité sportive am netta, amer d lebɣi ad yeqqim, ad t-qaddren yimdanen, mais acu ara d-nini, la JSK tura iɣab leqder, malheureusement, c'est de grands joueurs i iɛeddan déjà, ḥaca wid d-yekkren, kkren-d kra n les Ouistiti ttneɛɛilen-ten, qqaren-d awal fell-asen, ttkritikин-ten bla ssebba. Alors, voilà, netta, am netta, am wiyiḍ, les grands champions, malheureusement, ibeddel lqum i yettbeddaden la JSK, kecmen-d kra n leɛbad ur tturebban ara, ur tturebban ara bac ad ẓren d acu i d la JSK. La JSK d ttrebga uqbel akk ayen nniḍen. D awal lɛali uqbel ayen nniḍen, mais c'est l'effort, c'est kul yiwen ixeddem bac ad d-tali terbaɛt la JSK, ad tecbeḥ, u ad turar mliḥ, u ad terbeḥ de façon loyale, mebla tikerkas akken qqaren. Malheureusement, voilà. Donc, ma iruḥ Karim Ziani, c'est une perte pour la JSK et c'est une occasion ratée, une grande occasion ratée pour la JSK. Xaṭer nekk icebba-yi-d Rebbi, tetteddu tiyi ad d-tali une grande équipe la JSK. J'espère tura win ara t-iremplasin, ma iruḥ dɣa dayen, ad yili à la hauteur, u ad yeqdec bac la JSK ad tkemmel ar zdat. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad d-nawi kra n wawal ɣef wayen nniḍen. Ad nuɣal tura ɣer weɣbel nniḍen d les salaires. Les salaires, d ayen yessawḍen Mass Benabdi yexdem une mise en demeure i l'administration n la JSK bac ad txelleṣ d lḥeqq-is. Wakini bac kan tamezwarut ad d-nini, d awal i d-yewwi, yenna-d ur ruḥeɣ ara ɣer la commission de règlement des litiges, la CRL, akken s-qqaren, akken t-id-wwin kra les pages yeskiddiben, c'est des fake news. Yenna-d ccetkaɣ, xedmeɣ une mise en demeure i la JSK bac ad yi-d-txelleṣ. Donc, voilà d acu d-yenna. Yenna-d dima aql-i ɣer tama n la JSK, ur ixuṣṣ wara, aql-i ttkemmileɣ leqdic-iw, xeddmeɣ leqdic-iw. Donc, Benabdi dima atan di la JSK, d acu? yeṭleb lḥeqq-is, u d lḥeqq-is ad d-yawi les salaires-ines, am netta, am les joueurs nniḍen, ilaq ad ttwaxellaṣen, ilaq ad texdem l'effort nécessaire la direction actuelle n la JSK, bac akkenni ad ttwaxellaṣen imyuraren-nsen, u ad ttafqen yid-sen amek ara ttwaxellaṣen, ma yella ad ruḥen s leɛqel, ruḥen s leɛqel, lmuhim, axaṭer neẓra les difficultés sɛunt trebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK, mais tamsalt-agi-ini ilaq ad terregli di la JSK. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer temlilit i d-itteddun di Tilɣuɣa, ass, donc, wis 9 Tilɣuɣa, ara d-yilin ass n lǧemɛa, d timliliyin ara d-yilin akkit ass n lǧemɛa di tmurt n Lezzayer, d ass wis 9. La JSK ad turar nettat akked Rapide Relizane, d akini deg unnar umenzu n novembre, c'est l'occasion ad terbeḥ timlilit akini bac ad taẓ ar zdat. Déjà akkagi tuli-d ɣer wemkan wis 11, sebɛa tneqqiḍin, u tesɛa snat temliliyin yettwawexxren, deux matchs en retard. D acu kan, ma terbeḥ-itent temliliyin akini, tezmer ad tali alamma d amkan wis 6. Ad tessiweḍ ad tesɛu 13 tneqqiḍin. C'est une occasion à ne pas rater bac ad terbeḥ la JSK timliliyin akini. Tamezwarut ad temlil d Biskra, xas tuɛer Biskra aseggas akini, attan deg umkan wis sin, Tilɣuɣa, 16 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard, le match en retard-agi d wagi n la JSK. Donc, c'est l'occasion ad terbeḥ la JSK, u ad taẓ d nettat ar zdat. Timlilit tis snat contre l'USMA. L'USMA attan ussan-akini lḥala tcudd ɣef Denis Lavagne, imi akken teẓram texṣer tineggura-yakini, texṣer-d timlilit-ines, d timlilit-ines wid wakken i telɛeb texṣer. Lmuhim, ilaq ad d-afeɣ wid wi telɛeb l'USMA abrid-akini, texṣer-d di Cclef. Texṣer-d di Cclef sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, lḥala attan teṣɛeb ɣef Denis Lavagne, ɣef, xas akkenni attan l'USMA attan i lḥala quand même d lɛali-tt di le classement, quand même, surfet-iyi, normalement, elle est à la, surfet-iyi ad awen-id-awiɣ le classement exact. L'USMA attan deg umkan wis 9, tesɛa 11 tneqqiḍin. D acu, tesɛa yiwet temlilit, mazal tesɛa yiwet temlilit en retard. Voilà. Donc, voilà, c'est l'occasion, la JSK ad terbeḥ snat temliliyin-agi yettwawexxren, u ad ternu timlilit-akini i d-itteddun contre Relizane, ça va lui faire 9 points. Ur s-ḍerru ara kan am tinna, am tinna uḥutiw-nni i wen-id-ḥkiɣ la dernière fois. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, la neuvième journée ad d-tili ass n lǧemɛa, wara yuraren akkit, ara yuraren, donc, Biskra ad d-terzu ɣur-s CRB. Donc, la première d la deuxième ara yuraren. Nnehd ad turar nettat d Muludya n Lezzayer. Larebɛa ad turar nettat d Widad n Tlemsan. La JSK d Relizane. La JS Saoura nettat d Magra. Sṭif nettat d CS Constantine. L'Olympique n Mdiya nettat akked le PAC. Ma d l'USMA ad turar d l'MCO. Celɣum Lɛid ad turar nettat d l'ASO n Cclef. Voilà le programme amek ara d-yili ussan-akini. Voilà d acu ara d-nawi ɣef tilɣuɣa. Ad nɛeddi akka ciṭuḥ tura, ad nɛeddi ar isallen sya u sya, ma tebɣam ad ten-id-teslem. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef teqcicin-akini n Bexbu, l'équipe akka i d-tettwalim dakini, Bexbu, le Chabab, neɣ amek i s-qqaren, le CFA Xbu, i irebḥen timlilit-ines iɛeddan s 13 yiswiyen, 13 yiswiyen ɣer ulac i d-terbeḥ di Wehran. C'est une équipe qui carbure, akken qqaren, akka tt-id-tettwalim dakini, tiqcicin-akini, Bexbu, donc club de football d'Axbu, waqila akka i s-qqaren, ẓewrent mliḥ teqcicin-akini, tturarent akken iwata, nettmenni-asent, elles sont en première division, hein, senior. Donc, nettmenni-asent, bien sûr, ad kemmlent akkagi di leqdic-nsent ar zdat. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef waya. Nettkemmil. Bɣiɣ tura ad d-awiɣ l'annonce akini, bac akini wid yebɣan ad ɛiwnen, ad awi teqcict aki tamecṭuḥt icebḥen s waṭas, ad iruḥ ad yerzu ɣer le parc Lina de Cɛayeb, n Cɛayeb, di Meqleɛ. D akini deg ubrid, rrif n ubrid akini ameqqran yettawin ar Iɛeẓẓugen, abrid aqdim, imi ara tawḍem ar Cɛayeb, ad tuqmem, imi ara tawḍem ar Cɛayeb, au lieu ad tkemmlem l'autoroute-nni yettawin ar Iɛeẓẓugen, ad talim lǧiha nniḍen, anda ad tḥeḍrem di le parc akini umi qqaren parc Lina n Cɛayeb, ad tḥeḍrem le gala de solidarité akini, ur tettkellif ara aṭas, 300 dinar, 30000 yiwen bac ad yekcem, ad yiwen en famille neɣ 100000, 120000, d acu ara yexṣer ɣef teqcict akini umi qqaren Ukali Sara, ad tt-icfu Rebbi, teḥwaǧ idrimen bac ad tdawi, ad yili imawlan-nnes ur ssawḍen ara, d lɛali ad tt-tɛiwnem. Ad d-iniɣ kan, wi ara d-yekkin akkit, ad d-yili Yusef Gerbas, Remḍan Meccac, ur t-id-ttsellimeɣ acḥal aya ur t-id-mlileɣ ara, mlaleɣ-t-id waḥed n sin iberdan, vraiment, d argaz lɛali. Fella Bellali, Crif Duzan, Tanina, Fawzi, Ḥasan Buṭura, Massi Lewhama. Massi Lewhama, il faut pas le rater, ula d nekkini ma ahat ur t-ttraṭiɣ ara. Ad nwali azekka, ma ur yeṭṭif ara kra n ccɣel urgent, ad nruḥ ad nwali le gala-yakini, diɣenni ad nɛiwen d lɛali, ad terzum, ad tɛiwnem taqcict-akini, ad tdawi. Voilà, nettkemmil. Tura ad nerzu ɣer usali-agi ara d-yawin ɣef le premier salon du livre de Tirmitin, yebdan ass n 18 décembre akini, u yettkemmil alamma d ass n 23 décembre di tesnawit neɣ le lycée Ayt Ḥmed, donc tamesrit n udlis n Tirmitin i d-thegga tadukli tadelsant Itran Usirem n Tirmitin, voilà, donc u ɛawnen-tt l'APC, l'APW akked wiyaḍ nniḍen. Ma tebɣam ad truḥem, ad terzum ɣer lycée-akini, neɣ tusnant n Ayt Ḥmed, yewwin isem n Ayt Ḥmed, ad t-irḥem Rebbi. Donc, ma tebɣam ad terzum ar dinna, anda tteswira-agi d-tettwalim, yettbin-d uḥbib-nneɣ Ḥsen Merric, iwfi nettsellim, ula d netta c'est un poète, d amedyaz, ruḥ ad d-iniɣ amyurar, non, yettaru, yeɛreq-iyi wawal-nni, nettsellim fell-as, Ḥsen Merric, akked wiyaḍ nniḍen, aṭas les auteurs, les écrivains, i tzemrem ad d-taɣem directement idlisen ɣur-sen, u ad t-id-stenyin pour un souvenir d lɛali. Voilà, d acu, takini tteswira tamezwarut, d'ailleurs d netta i tt-id-yefkan tteswira-yakini, d Ḥsen, iwfi ttsellimeɣ. Donc, ssurfet-iyi. Voilà, voilà, d takini i tteswira i d-yefka di la page Facebook-ines, Ḥsen Merric. C'est un animateur diɣen d'une émission, yiwet n tedwilt n tmedyazt di Berbère Télévision. Ma tebɣam ad tettwalim, tettili-d normalement, ur ẓriɣ ara ma kul ssmana i d-tettili. Donc, ma tebɣam ad tettwalim Ḥsen Merric i tettwalim akini, ar zdat akk-ya, normalement tessnem-t. Voilà. Nettsellim ɣef Ḥsen, niqal nwiɣ ad ruḥeɣ ad rzuɣ ad d-ikkiɣ, taggara ɣlin-iyi-d iɣeblan, ur zmireɣ ara. Tanemmirt, nettkemmil. Ad nuɣal ar temsalt n waṭṭan akini, le Covid. Le Covid mazal-it yuɣal-d mliḥ, yeǧhed ussan akini di tmurt n Lezzayer, imi yessaweḍ gar yiḍelli d wass-a ar 262 yemdanen i yuḍnen, rnan ar wiyiḍ yuḍnen uqbel yettdawin di sbiṭrat. 192 ḥlan, ffɣen-d di sbiṭrat, 21 atnan en service réanimation. Wwḍen leɛfu Rebbi rebɛa gar imuḍinen akini, donc le Covid, ttḥadarwet iman-nwen, mačči d akellex. Voilà. Ad irḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawen-nsen, u ad d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan i wid yuḍnen. Nettkemmil. Ad nuɣal ar ddabex uḍar, anda kan ad d-nini belli la Coupe d'Afrique des Nations ideg ara d-tiki tmurt n Lezzayer ad tebdu ass n 9 janvier i d-iteddun. Ad tebdu s yiwet n temlilit gar Lkamerun, pays organisateur, akked le Burkina Faso. Voilà, tamurt n Lezzayer attan di groupe wis xemsa, nettat ad turar normalement le premier match-ines, groupe wis xemsa, normalement ad turar la première journée-ines le 11 janvier. Ad turar nettat akked Sierra Leone. Ad smektiɣ kan tamurt n Lezzayer, nettat tekka-d i lgrup wis xemsa, tella yid-s Sierra Leone, Guinée équatoriale akked la Côte d'Ivoire. Normalement, la Côte d'Ivoire d tinna iǧehden mliḥ avec tmurt n Lezzayer. Normalement, ad tɛeddi normal tmurt n Lezzayer, mais sait-on jamais, jamais. Il faut toujours faire attention leḥwayeǧ-akini. Donc, voilà, amek ad tebdu tilɣuɣa-yagi n Tefriqt, neɣ taxbuct-agi n Tefriqt, la CAN, ad tebdu ass n 9 janvier, xas akkenni yella lehdur niqal i d-ittawin belli Lkamerun mazal ur ihegga ara mliḥ les infrastructures, ladɣa inurar anda ara uraren la compétition-akini. Ad yili akkagi tura tconfirmé belli ad tili au rendez-vous. Donc, mazal-as 20 yum ad tfak kullec, u ad tebdu la compétition-akini, la Coupe d'Afrique des Nations. Akken teẓram, la Coupe d'Afrique des Nations i iɛeddan tewwi-tt tmurt n Lezzayer, mbeɛd mi d-yuqel Belmadi yeṭṭef l'équipe nationale A. Nettmenni i tmurt-nneɣ ad d-terbeḥ, pourquoi pas, ncallah ad d-terbeḥ. Nettkemmil. Ad nfak imat s usali-akini n tsertit, tasertit imi, mbeɛd imi Yusef Awcic yettwafren-d ad yeqqim ɣef uqerruy n l'APW, agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, ussan iɛeddan, lexmis-nni iɛeddan, donc, ad iɛiwed un autre mandat, ad ikemmel un autre mandat à la tête n l'APW n Tizi Wezzu. Tikkelt-akini, asali i d-yewwḍen d akken uya d Mhenni Ḥaddadu, i sin yid-sen ukabar le FFS, Mhenni Ḥaddadu uya d netta, xeyyren-t-id ufrinen neɣ les élus n l'APW n Bgayet bac ad ikemmel un autre mandat, un deuxième mandat à la tête n l'APW n Bgayet. Voilà, ad sen-nini bonne chance, félicitations et bonne chance. S waya, normalement, wwḍeɣ-d ar taggara n tedwilt, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ad d-yini awal, ur ttɛeṭṭilet ara. Voilà, donc, Qader UK, yenna-d: je comprends pas comment c'est une perte Dda Muḥ, un grand joueur, mais pas un grand manager ou un encadreur. La, la. A Qader, nekkini nniɣ-d, pour moi, c'est une grande perte. Acuɣef? C'est une occasion ratée. Xẓer tura, xeẓrut kan, meyyzut kan. Meyyzut, yella Ɛenṭer Yeḥya, yella Karim Ziani, yella Bouguera, Maǧid Bouguera. Xẓer, c'est des champions, hein, d nutni i d-yeḥyan, ḥyan-d cwiya le football national. Nekni, Ɛenṭer Yeḥya, twalam d acu i s-xedmen les milieux i iwulfen, d nutni ad reggwin, ad ttuqamen, ami sfeclen-t, plus que ça, pusin-t ar berra. Wakini yefhem iman-is, yeẓra belli netta yewwi-d l'aura-ines, yewwi-d ssumɛa-ines, yexdem-itt, yefka-tt i la JSK. Nekk akka i tt-fehmeɣ. Tamezwarut d ssumɛa-ines i d-yewwi. Mi yufa-d ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ ssumɛa dans un climat malsain ixedmen kra. Il y a un climat malsain, wa yekreh wa, wa yettgalla deg wa, wa yettuxama, yernu kul yiwen yeqqar vive JSK. Non, mačči akkagi. Donc, netta iruḥ-d balak c'est une bonne occasion, nekkini cummeɣ-tt, fehmeɣ-tt akkagi, imi walaɣ d acu les recrutements i d-yexdem akkit Yazid Yarichène, nniɣ-as imahat avec Karim Ziani, ils vont constituer une grande équipe, c'est comme une sélection nationale. Akka i tt-fehmeɣ nekkini. Tura kul yiwen amek i yettmeyyiz. Nekki meyyzeɣ-tt akkagi. C'est-à-dire, c'est une grande sélection nationale ara xedmen sans être national. C'est-à-dire, akka am taki yexdem Bouguerra, c'est la même chose. D acu finalement une équipe, c'est quoi? C'est une sélection. Awi-d sya, awi-d sya, awi-d sya, awi-d sya, les meilleurs joueurs, tu constitues une équipe nationale. Ur tettdeklareḍ c'est une équipe nationale, mais c'est une grande équipe. Voilà d acu Ziani, avec ses connaissances des joueurs, anwi ilaqen, anwi yessnen, yettabaɛ, ur teqqarut ara ur yettabaɛ ara, amek dakini i tmurt-nneɣ. Donc, voilà, icebba-d Rebbi iruḥ-d bac ad yexdem une grande équipe. Yufa-d ur yezmir ara avec le climat, parce que le climat, les fausses nouvelles, yir lehḍra, les insultes, c'est un champion, il n'a pas besoin, ur yuḥwaǧ ara, mačči ḥaca netta, sliɣ-as, enfin, ɣriɣ ɣef Dduxa d acu i d-yenna la dernière fois, yenna-yasen kima d idrimen, rebḥeɣ-d idrimen i l'Arabie Saoudite. Ad ruḥeɣ parce que la JSK yelɛeb deg-s, bɣiɣ, si je peux apporter quelque chose. Mais ma yella sfeclen wiyiḍ, bqaw ɛla xir, d acu? Agulwet-d weḥd-nwen. Ah. Sinna winna, acḍeḥ a Ḥmed afuḥan, ay, acḍeḥ. Acḍeḥ a Ḥmed afuḥan. Voilà, c'est ça. Ad ttwaliɣ ass-akini, iḍelli kkaten-d deg-s, ass-aki nnan-ak, zeɛma iɣaḍ-iten, nnan-ak, parce que widak-nni ur ssinen ara, et cetera. Lɛib, la lɛib. Les manipulations i xeddmen kra n leɛbad, aḥlil. Nekk nniɣ-tent-id, amer d lebɣi, imdanen ad uɣalen ar ṣṣwab. Tura, il y a, la JSK, c'est une SSPA. Une SSPA tesɛa les actionnaires-ines, ad xeyyren win ilaqen ad t-uqmen, ad t-ṭṭfen d netta, ad d-awin anda i bɣan, ad d-awin, d nutni, wa ad qablen tilufa. C'est normal ad qablen tilufa. Mais diɣenni, ur ilaq ara wid yellan berra n la SSPA ad ttmanipulin, ad yir lehḍra d unat au nom des supporters. Non, non, non. Xaṭi. Nekkni les supporters, akken t-nessen zik, les supporters ttruḥun ar lestad, ttɛawanen, c'est le 12e homme, ttɛawanen tarbaɛt-nsen bac ad terbeḥ, au moins à domicile. Llan wiyiḍ xeddmen un sacrifice deg idrimen-nsen, ttruḥun ar les matchs nniḍen bac les joueurs ur ttḥussun ara iman-nsen weḥd-nsen i les stades, belli sɛan un public i ten-yettabaɛen, i ten-iḥemmlen. Ilaq les joueurs ad ḥussen iman-nsen ḥemmlen-ten, iḥemmel-iten le public-nsen. Ma yella tura yiwen ad yeɣlef Ben Ɛebdi, wayeḍ ad yeɣlef fihin, wayeḍ ad yeɣlef fihin, amek i tebɣam ad d-tili une grande équipe la JSK? D timital-agi i d-yettawin yir awal-agi d wikini ara iɣeḍren la JSK. Ncallah ur tɣelli ara, ncallah ad d-uɣalen yimdanen ar ṣṣwab merra, voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad ak-t-id-iniɣ, iqader UK. Voilà, donc, Ḥsen Ulman d ṛṛay-ik, mais ur ilaq ara ad iyi-d-tiniḍ awal-nni la brosse-nni, jmeɛ-it kan i yiman-ik. Bien sûr, ad k-blokiɣ, parce que c'est une accusation gratuite. Les accusations gratuites, ur tent-qebbleɣ ara nekkini. Nniɣ-d ṛṛay-iw, d lḥeqq-iw ad d-iniɣ ṛṛay-iw. Keččini d ṛṛay-ik, d lḥeqq-ik ad d-tiniḍ ṛṛay-ik. Mais bac ad d-truḥeḍ ad yi-d-tiniḍ ara d brosse i Ziani akkit, ayen i brosse, je dis réalité. Je dis une réalité, c'est un grand champion. Ma yeqqim akka dihina, ttwalin-t-id itteddu, iḥedder, tettali lhiba n la JSK. C'est comme ça. Acu ara tesɛu des grands champions deg winat la JSK, di l'encadrement-ines, et cetera, les grands joueurs i iɛeddan, bedden-d uqmen, c'est d lhiba i trennu. D lhiba. Parce que les grands joueurs i iɛeddan déjà ttwaqadren. Donc, keččini, ulac acu ad d-tiniḍ, la brosse, d acu lehdur akini. Alors, Ḥsen Welman, deg wass-akin, ruḥ, aql-ak mxeṭṭi waḥed 3 cchur neɣ 4 cchur, wissen ma k-ǧǧiɣ ad d-tawiḍ awal i di la chaîne akini. C'est comme ça ki tleḥḥu nekkini. Bon, ad d-tiniḍ, ad d-tefkeḍ ayen k-iɛeǧben, ini-d ayen k-iɛeǧben, tu n'es pas d'accord yid-i, maɛlic, mais ad d-tiniḍ awal-nni, arrête de brosser, xaṭi, wezzen lehdur-ik a rrbeḥ. Voilà. Voilà, donc, Ḥsen Ulman, c'est terminé yid-neɣ dakini. Voilà, wid i d-yewwin akka dihina les messages. Ur ẓriɣ ara ma yella kra i d-yeffɣen, xaṭer tiswiɛin n la JSK tessufuɣ-d lexbarat-ines ɣef 9 d 10. Ad waliɣ la page ma yella kra i d-yeffɣen. Ẓriɣ kan acḥal ayakini ulac d acu i d-yeffɣen, menɣir iḍelli ɣef lewhi n 7, ɣef lewhi n 7 tessuffeɣ-d la JSK un mot de, amek i s-qqaren, tessuffeɣ-d, d'ailleurs, ad awen-t-, merci les hommes i d-texdem, donc, ad t-id-nwali, pourquoi pas, d acu, ilmend, imi terbeḥ, bien sûr, imi terbeḥ terbaɛt n Lezzayer, imi terbeḥ timlilit-ines, surfet-iyi, ad d-ssufɣeɣ la page-agi n JSK. Voilà. Voilà. Texdem-d un montage photo. Voilà. Texdem-d un montage photo, surfet-iyi. Voilà, d acu i d-texdem, le dernier message i d-tessufeɣ la JSK di la page-ines, donc, la page officielle. Sina i d-texdem, tenna-d, ka tettwalim dakini, merci, merci les hommes. Surfet-iyi. Voilà. Hier à 18h45, hein. À 18h45, i d-tessufeɣ akkagi la caricature, c'est pas une caricature, un montage photo, anda d-ttbinen akkit yimyuraren ifazen di tilɣuɣa, voilà. Hata d acu i d-tewwi la JSK, le dernier message-ines, donc ulac d acu i d-yeɣlin nniḍen. Voilà, acu ara wen-d-iniɣ, acu ara wen-d-iniɣ, normalement, newweḍ-d, twalam les messages-nwen i d-itteffɣen dakini. Les messages-nwen i d-ssuliɣ dihina. Voilà. Dommage ad iruḥ Karim Ziani, pour moi c'est une occasion ratée. Il aurait pu devenir, il aurait pu donner un grand coup de main pour la JSK. Déjà, l'image de marque-ines, ad ternu lhiba, u ad ternu ssuma i la JSK. Cfut-as amek i t-id-nniɣ, ad s-iniɣ kan i Mass Karim Ziani, ruḥ ad k-iɛin Rebbi, voilà, bonne chance, ma truḥeḍ, ma teqqimeḍ, ce sera vraiment très courageux de votre part. Voilà, d acu ara d-iniɣ, nettkemmil akka ciṭuḥ, ma tebɣam ad tessiwlem, siwlet-d ar 07 72 13 88 88. Voilà, donc nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, anda newwi-d surtout awal ɣef temsalt les salaires, ilaq ad ttwaxellṣen les joueurs. Newwi-d ɣef l'occasion, la grande occasion ratée pour la JSK, ma yella iruḥ Karim Ziani, un grand champion, champion qui doit être respecté. Ad d-nini diɣenni ayen d-itteddun i la JSK, il lui est favorable, surtout ussan-akini, bac ad d-tali mliḥ. Tamezwarut tesɛa tagi n Relizane, Relizane ur teǧhid ara mliḥ, donc tezmer ad terbeḥ dagi deg unnar umenzu n novembre. Tesɛa un match en retard contre Biskra. Xas Biskra, c'est une équipe qui est très dynamique ussan-akini, meɛna tezmer ad terbeḥ dagini la JSK. Akken diɣenni tesɛa timlilit akked l'USMA, timlilit n l'USMA daymen da d l'USMA, da d JSK, ɛla zzher akken qqaren, tiswiɛin tetturar mliḥ la JSK contre l'USMA deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi. Voilà. Donc, d acu awen-d-iniɣ, azekka, ma iban-d kra, bien sûr, ad d-nuɣal, ad d-nawi isallen kter n wayen d-newwi ass-a. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.